Ave sau viiga i le Atua i lenei afiafi. Haleluia. E mamalu oe, paia oe le Atua. E maualuga sau viiga le Atua. Hallelujah. Blessed be thy name, Father. Faamanuina lou suafa. Hallelujah. Ia oe le Atua. Faamanuina. Tatau ia te oe le viiga. O mea uma e fai manava e latou te alalava, e latou te vivii ia te oe o le Atua e ou le mana. Oe o le Atua e ou le pule aoao mea uma. E ifo ma toatuli tuli vae uma. E tautau e laulau faiva. E paia oe, e paia oe, e paia oe. Hallelujah, hallelujah. Matou lagonaina lou mana ma lou afio mai Tama i lenei po. O se mafutaga faifua pe a le iai oe Agaga Paia. A ua matou faafetai i le Atua i le galue mai o lou mana, a o matou vivii ma alalaga ia te oe. Ma matou faapea atu, o le viiga ia faapalelea oe lo matou Atua. Afea o matou tagata i lenei afiafi. Galue mai oe i lou mana matautia lo matou Tama. Ia matou faalogo e ala i lou upu, fetalai mai oe o matou faalogologo. Matou tuuina atu le amataina o lenei lauga ia te oe Tama. Se i e faamanuia mai o matou loto i lenei po. Faamanuia lau upu pe a matou sueina ma faitauina. Faamanuia le faalogo a lau fanau lo matou Atua. Avea i matou o tagata e anaanaina lau upu le Atua, ina ia tupu ma ola ai o matou ola auauna, o matou ola taumafai mo oe Tama. A iu mea uma o lenei po na ou faapea ane lea, a ua lava nei ia te au, a ua lava nei ia te i matou. A o le viiga a o le mea e foi atu ia te oe Tama. Manuia le matou mafutaga i lenei po i lou faatasi mai. E iu mea uma i lou suafa Iesu. Amene ma amene. Haleluia. Tatou alala mai lalo faafetai. Liliu i ou tuaoi ma faatalofa i ai. Fai ai faamalo, faamalosi lenei afiafi. Ia toe fai le i ai, you look so beautiful tonight. Ese le aulelei o le fanau a le Atua i lenei po. Alu ma e iloa o oe o le atalii ma le afifine o le Atua. Haleluia. Ae le i oo i le tatou lauga lenei po, ia e muamua ona ou faatalofa atu ma faafetai atu i le auauna a le Atua ona o le avanoa. O avanoa faapenei e le tau aumaua, e le aumaua. Amen. A o se avanoa faaau ua mafai ona maua ina ua valaau atu le uso ia Mati. Ia, fai mai ua fai atu le faifeau e ta sauni mo nanei e ala i le upu a le Atua. Toeitiiti lava ou le maua mai le pese a le faifeau ma le faletua. Can you say amen? Toe faamumu le taleni a le auauna a le Atua ma le faletua. Ia o isi ia tagata pese o le Viia le Atua ina ua i ai lenei fale i le maliu o Tinei, e le i ai se mea faapea. Ae faafetai i le Atua lenei ua toe oo mai ma vaavaai le tino Keriso ma le galuega a le Atua, ia faamalo galulue. Say amen. Aua ne i galo ia te oe so o se mea e te faia i le galuega a le Atua, o lo o i ai le taui. Pe te sau lava na o oe e galue, ia sau e galue faamaoni mo le galuega a le Atua. Mai ua nofo o ia i le mauga o Olive, ona omai ai lea o le ausoo ia te ia ua na o i latou ua faapea mai, Ia e fetalai mai ia te i matou pe oo afea ia mea, pe se a foi le faailoga o lou maliu mai ma le gataaga o le lalolagi. Auā e toatele e omai i lou igoa ua faapea ane, o au nei o le Keriso, latou te faaseseina foi tagata e toatele. Auā e sii le taua a le tasi nuu i le tasi nuu, tasi malo i le tasi malo, ona oo mai lea o le oge ma le faama'i mafuie i lea mea ma lea mea. Na latou tuuina atu ai lea o outou i le puapuaga, ma latou fasiotia outou. E inasia foi outou e nuu uma ona o lou igoa. Tu mai foi perofeta pepelo e toatele, latou te faasese foi i tagata e toatele. Tatou faitau le fuaiupu 13 faatasi ia. A o le tumau seia oo i le gataaga e faaolaina ia. Amene mai isi pati mo le upu a le Atua i lenei afiafi. Ekalesia ua tatou iloa ua tatou i ai i le vaitau ua oo mai mea ua tutupu. Tatou Samoa seiloga lava e vaai atu i le mea ua tupu mai tuaa talitonu. Can you say amen? Ae aua ne i galo ia te oe, o lea tatou i ai i le vaitaimi ua galue mai mea uma, ma ua le a faataunuu uma mea uma i totonu o le Afioga a le Atua. Aua la le e nofo faapea, o lea tatou nofonofo malu i le mafau malu, ae le iloa ia te oe, o lea e tutupu mea. Ua e matau, ua e vaavaai ai, ou te le toe faailoa ia te oe, ua e malamalama, ua tatou faalogologo, ua tupu mea uma, ua sii taua le isi nuu i le isi nuu, ua fasioti tagata uma, ua tatou iloa ua oo mai le gataaga o mea uma. Can you say amen? Fai mai le tatou fuaiupu, o le autū o le tatou tulai i lenei afiafi, le Ekalesia i Midway, tumau pea oe ina ia e faaolaina. Tumau. Le a le mea e maua e le tagata tumau? O le tagata tumau e mautinoa i ai lona faamoemoe. Afai e leai sou faamoemoe, na e gata lou galue i le alo nei, you don't have hope. E leai sou faamoemoe mo le lagi lea te tapena i ai, o le mea o lo o faapena na galulue ma tautua ai le au kerisiano na latou iloa ma le mautinoa e i ai le faamoemoe o le ola e faavavau. Le Ekalesia, afai o lena e te galue e i ai lou faamoemoe, tumau ai pea i ina. Tagata e le tumau, e tau e tatou foi la o le in ma le out. In, out, in, out. Aisea? E leai se faamoemoe o i ai i lena tagata. E te gofie ai le tagata ia ma le tulaga o lo o i ai. Ae afai o le tatou faamoemoe o le ola e faavavau, pe tele mea le Ekalesia e fai, tumau pea, galue pea oe, can you say amen? Pe tele fundraising, galue pea, tumau pea. Pe tele mea fai a le lotu, can you say amen? Tumau pea, galue pea ma lou mautinoa, e i ai le taui o lea, e tumau o lau galuega e te tumau. Ua le avea tatou na tagata na lomai ia, e leai se mea e fai. Oso se Ekalesia, e i ai ia tagata faapea, can you say amen? Tone foi tonu matou Ekalesia na lomai ia matamata. le omai galulue. Ae aua ne i galo e le i aumaia fua oe e le Atua i totonu o lenei Ekalesia o le Midway, na aumai oe e le Atua ona e a? E i ai lou vaega e tatau ona fai. Tatou te galulue, e le mafai ona tatou omai e faatino le galuega a le Atua pe a tatou le galulue. Hallelujah. So se mea o lea ua vaai atu le fale o le Atua, manaia le stage, o a isi mea e tupu, o a isi mea fia fai, le Ekalesia e manaomia le tutu faatasi, manaomia le galulue e tumau ai pea i ina, galulue ai pea seia oo a. Glory. Afio mai o tatou Tama o i le lagi. Can you say amen? Ia le Atua. Manaia o le tagata o lo o i ai le faamoemoe e galue mautinoa, e le galue vaavaai. Hallelujah. Tele o tagata, tele o tagata e galue se i vaavaai mai faifeau. Amen. Can you say amen? Amen. Ae a sau lava oe e te galue pe o le a le taimi e te sau ai, po o le 8 po, po o le taeao, po o le afiafi, sau lava oe e galue. Galue aua e te vaavaai po o ai e matamata mai. Praise. Aua foi e te tusitusi lima. Glory. A e iloa lou mautinoa, e te le tusitusi lima. E te le muimui fua le isi ou uso auauna. Hallelujah. Can you say amen? Amen. O e mautinoa lou faamoemoe, o le ola e faavavau, tumau i ina. Praise God. Galue ma le mautinoa, ona e i ai le faamoemoe o lo o tapenaina mai au Kerisiano. Glory. Tatou tumau ai pea i ina. O le tagata tumau e mautinoa i ai le taui. Hallelujah. Can you say amen? Amen. E te galue e i ai le taui. E ala ona e alu e galue, ona i ai le taui e maua ai le totogi. Can you say amen? A o le galuega a le Atua, e le taui i lalo nei le Ekalesia, ae taui oe i le lagi. Glory. Can you say amen? Hallelujah. Nai, aua e te vaavaai, sau oe e galue, sau oe e te fiafia e galue, pe fai fono tatalo, pe fai ia aoga Tusi Paia, tuli tuli mai. Can you say amen? Amen. Tumau ai le mea lena ua ia te oe. Vaai le galuega lena ua avatu e le Atua ia te oe, galue ai. Galue faamaoni. O oe o le aoao, galue pea oe, tiakono, galue pea oe. O le tina e omai e teu le malu o le Atua, te loa, o galuega ia e faigata. Tele ia o tupe e alu ai. Hallelujah. E faafetai le tina o lo o faapena ona faamaoni le galue. Tele tupe e faaalu, te loa faasalalau a tupe, e toe aumai ai e le Atua o tupe. Can you say amen? Ae afai o oe o te matalima mau, e te fiu e saili se isi mea, e le maua se mea. Hallelujah. Amene. E manaia o le tagata e na te mautinoa o lo o i ai le faamoemoe. Tatou iloa ua tele mea ua tutupu mai, la foi ua oo atu le afā ia matou i o i Auae. Hallelujah. Glory. Ae matamata i TV mea lea ua tutupu. O, tele o le mau mea. Praise. Ae i ai le taimi e oo mai ai. E i ai le taimi e oo mai ai. A o le upu le po lenei ma le tatou upu faamalosi, tumau pea. Le Ekalesia i Midway nei, Hallelujah. tumau pea i galuega a le Atua. Yes. E le o se mea faaleaoga lo outou tautiga i le galuega. Glory. Tumau ia, seia e faaolaina ma tatou maua le ola e faavavau. Yes. Praise God. Mai ua, ua tele nisi e omai e faaseseina outou. Tele le a, le amio leaga. E le toe o tagata e private mea e fai ai. Ua fai mai ai luga o le auala. Hallelujah. Can you say amen? E te atu i te matamata, i ai aisea, tupu tele le amio leaga, ua oo mai le aso, ua oo mai le aso le alii le Ekalesia, ua faamalosi le afiafi lenei, ou te le i sau e otagia outou, Glory. sau e faamalosi ma fai atu Midway, tumau ai pea i le galulue ai pea, seia, seia fio mai lo tatou Faaola Iesu Keriso. Manaia o le tagata e galue tumau, galue faamaoni, o lo o i ai le tau, galue ma le mautinoa. Ina ia faamanuia mai le Atua. finagalo ia te oe e te le sau e galue fua. Amen. O lo o tusitusia uma e le Atua mea uma. O au galuega fai, o lo o tusitusi uma e le Atua. Hallelujah. Mea o le tumau se i oo i le gataaga, o ia lea e faaolaina. Hallelujah. Lau faamalosi ma lolomui i le tatou Ekalesia i Niu i nei, ia tatou tumau pea i le galuega. Yes. Hallelujah. Faamalolosi le galuega. Glory. Tutū i tua o le tagata o le Atua. Hallelujah. Support le tagata o le Atua. Praise. Tutū e galulue auauna faamaoni mo le Atua. Amen. Ona ua tatou iloa, lele ua latalata mai mea uma. Hallelujah. Faitotoa le afio mai o le Alii. Praise. Praise the Lord. Glory. Heperu 10:25. Mai aua le tuua le mafutafuta faatasi o le auuso. Hallelujah. Manaia o se ekalesia e mafutafuta faatasi. Yes. Glory. Manaia o se ekalesia e galulue faatasi. Amen. Tu faatasi. Mai e talanoa i mea o le Atua. Glory. Faamalosi le isi uso i le isi uso. E le o se taimi e tusitusilima ai le ekalesia. Praise God. A o le taimi e te faamalosi ae vaai atu lou uso vaivai, faamalosi ai. A vaai atu lou uso ua tausolomuli i tua, faamalosi ai. Ua lata ua toe titi le ekalesia, tatou te le iloa le umi o le a le tausaga, e leai se isi e mailoa. E oo ai agelu natou te le iloa na o le a, le tamā lava na te iloa. Ae manaia le tapena, sauni, galue pea oe. Aua e te mafaufau po o le a le taimi e sau ai. Hallelujah. Ia maua mai taua o lo o faapena ona galue pea. Praise. Ia maua mai oe o lo o faapena ona tautua pea le galuega a le Atua. Ia maua mai oe o lo o faapena ona e tumau pea. Ona i ai le togi ma le faamoemoe. Yes. O le Hallelujah. faavavau ma tapenaina e le Atua mo oe ma au. Glory. Mai le tatou faamalosi po o le upu a le Atua i lenei afiafi, le Ekalesia i Midway, tumau i le galuega a le Atua. Glory. E le o se mea faaleaoga lo outou tautiga. O au galuega fai i lalo nei, o lo o faapena ona tapena le Atua e tau Hallelujah. faamanuia mai. Se taimi o i luma, vaavaai atu le faalauteleina o le malu a le Atua. Glory. Ina ua tutū faatasi le Ekalesia ma galulue Praise faatasi. God. E tupu ma ola le Ekalesia, le a tutū faatasi le Ekalesia e galulue. Faamalosi, auauna pea, tautua pea, galue pea. Yes. Se i oo lava i le taimi e valaauina ai tatou e le Glory. Atua. Mai tatou faamalosi i lenei afiafi, tumau, se i oo i le gataaga, faaolaina lea o tatou. Galue mai oe Tamā i lenei po ma faalauteleina, faamalamalama i loto o lau Ekalesia ma ou tagata le Atua, matou te iloa ua latalata mai mea uma. Ae faafetai le Alii e matou te le o ese ma faavaivai ai, matou te tumau pea ma galulue ma atinae lou finagalo pei ona e valaauina ai ki matou. Hallelujah. Faamanuia lau upu le Atua i lenei afiafi. Faamanuia loto o lau fanau ma matou tama. E loto mafai ona tapenaina e pau ai le fasi na luluina. E faamanuia oe le Atua i lenei afiafi. Faafetai Tamā ia iu mea uma i lou suafa Iesu. Amene. Glory. Amene. Mai sapafi. Le i nofo i lalo, faamalosi i tatou Ekalesia. O le valaau o le mea e auauna a le Atua, ia ou te lagona foi i lenei afiafi. Afai ua e tau faavaivai i le galuega a le Atua, ua e faalogo i le upu a le Atua i lenei afiafi. Afai ua tau solomuli, ua e tau give up i le galuega a le Atua, lea ua tatou faalogo i le upu a le Atua i lenei afiafi. Tumau. Praise. E leai se ekalesia e faigatā le soifuaga. Hallelujah. Afai o oe o le tagata o le Atua, e te mautinoa o lo o i ai le faamoemoe, E te mautinoa e i ai le tau, e te tumau lava. Hallelujah. O a faigata ma fita o le galuega, e te galue pea ona e i ai le faamoemoe, o le ola e faavavau e tauteleina. A o sauni le pese le tatou team o se pese. Ia ou te manatu e tuu atu le avanoa i lenei afiafi a le tatou galuega le Atua. Na o e toe vaavaai lava oe ia te oe i lenei afiafi. Afai ua oo mai lagona ua faavaivai, ia ua le Atua lea ua tatou faalogo ai, tumau pea, hang pea, galulue pea. O le a tatou tulai. Faamalosi le Ekalesia i Niue. Manaia le upu lea na faamamafaina e le failauga, le upu o le tumau. Faapalagi that means to stand firm, unshakable. O tagata tumau o le tagata mautinoa. E le maluelueina. Leaga ua tatou i ai vaitaimi nei, everything is being shaken. Ae faamalosi ia te oe, aua ne i afaina ai lou ola auauna i le Alii. I mea o lo o siosiomia ai tatou ma tatou vaavaai ai i le aluga o le olaga nei tatou te i. Ia tumau. Tumau le faaolataga, tumau lou fiafia i le Alii, tumau lou ola auauna ia te ia. La tatou ifo ma tatalo. Faafetai le Atua i lau upu lea sa matou faalogologo ai. E viia ma viia oe le Atua aua e le suia e se isi lau upu. Faamalosi ai o matou tagata ina ia tumau le matou fiafia e faia lou finagalo. A o matou i ai i vaitaimi faigata, le Atua aua ne i afaina ai le matou talitonuga, le matou faatuatua ia te oe. Faafetai ia te oe i lou talagoa mai o matou tagata taitoatasi. Aemaise nisi o i latou ua omai i luma nei. Le Atua ia agalelei lou afio ma ia faamalosia pea o latou loto. Faamanuia lau auauna lea na ala mai ai lau upu. Faaaogaina pea o ia mo oe. Le Atua faafetai ia te oe lenei avanoa. Fai ona matou mafuta ma ia ma si ona faletua. Faafetai ia te oe i mea uma i le suafa o Iesu. Amene ma amene ma amene.